Fijaos que la lavadora está como nueva, ¿vale? Lo he puesto en modo rápido, no he tocado más nada, ya le he cargado el jabón y el suavizante. Y este es el botón de play. En el momento en el que le da, fijaos que debería de ir todo, y no va. Y así me puedo pegar, pues yo qué sé, vamos a probar. Vaya, está aquí conmigo hasta que funcione. Intento calentarme los dedos. No lo sé, no sé si aquí habrá algo que cierre mal. Ahora. Pero fijaos todo lo que tengo que hacer.